Il a donné la vie à mon âme. Il a donné la vie à mon âme. Après tant d'années de souffrance, Christ a redonné la vie à mon âme. C'est mon histoire. C'est mon histoire. Deux fois. Vie a changé mon histoire. Vie a changé mon histoire. Mon Dieu a changé mon histoire. Il a essuyé mes larmes. Jésus a changé mon histoire. Il a essuyé Mes larmes. Jésus a essuyé mon histoire. Quelqu'un pour chanter? Oui, le même chant. Quelqu'un pour chanter? Changé mon histoire. Jésus a changé mon histoire. Il a essuyé Mes larmes. Regarde-nous ici. Souris un peu. mon histoire. Changé mes larmes. Jésus a changé mon histoire. Il a essuyé Mes larmes. Jésus a changé mon histoire. Il a essuyé mes larmes. Jésus a changé mon histoire. Alléluia. Amen. Ok, on va donner un cœur de joie. Hein? Le cœur qui dit, si tu n'as pas Jésus, ta vie est yougou yougou. On va chanter ça et puis on va prier. Alléluia. Qui veut chanter ça? Qui veut chanter? Yougou yougou, ta vie est yougou yougou. Si tu n'as pas Jésus, oh, ta vie est yougou yougou. Ta vie est yougou yougou. Ta vie est yougou yougou. Si tu n'as pas Jésus, oh, ta vie est yougou yougou. Ta vie est yougou yougou. Ta vie est yougou yougou. Si tu n'as pas Jésus, oh, ta vie est yougou yougou. Ta vie est yougou yougou. Ta vie est yougou yougou. Si tu n'as pas Jésus, oh, ta vie est yougou yougou. mélangée, mélangée, ta vie est mélangée. Si tu n'as pas Jésus, oh, ta vie est mélangée. Ta vie est mélangée, Ta vie est mélangée. si tu n'as pas Jésus, oh, ta vie est mélangée. Ta vie est mélangée, Ta vie est mélangée. si tu n'as pas Jésus, oh, ta vie est mélangée. On acclame le Seigneur Jésus. Voilà. Ok, qui va filmer ça? Voilà, c'est en train de filmer. Alors, on est content ce soir parce que le Dieu que nous adorons, c'est ce que vous venez de voir tout à l'heure dans le film. Lorsque tu n'as pas Jésus-Christ, le sorcier peut porter atteinte à ton âme et à ton esprit. Et alors, vous avez vu le film, ce qui s'est passé. C'est pourquoi on a décidé que tous les enfants de ce village se donnent à Jésus-Christ. Parce qu'un enfant est plus cher que tout dans un foyer. Parce que tant qu'il n'y a pas un enfant dans un foyer, il y a beaucoup de problèmes. Et c'est pourquoi ces enfants que Dieu vous a donnés, on doit prendre ces enfants, on doit les garder et on doit veiller sur ces enfants dans le spirituel. Parce que le diable a un plan. Le diable veut détruire les enfants des autres pour que lui-même il soit heureux et les parents soient malheureux. On ne veut pas que les parents soient malheureux. Et j'ai dit que, comme vous le savez, quand tu es en train de suivre Jésus, le diable aussi va t'attaquer. C'est bien que vous avez regardé le film. Mais pour finir, ils ont attaqué le pasteur. Le pasteur a pris un coup. Mais pour terminer, qui a gagné? C'est le pasteur qui a gagné. Parce que la Bible nous dit que celui qui est avec nous est plus puissant que celui qui est dans le monde. Donc nous avons accepté de suivre Jésus. Et le Seigneur Jésus-Christ a déjà guéri notre sœur Charlène. À quoi? Vous pouvez acclamer le Seigneur Jésus pour ça. Vous êtes sûr de quelque chose. Parce que le jour, on fait cette vidéo parce que le jour, elle va partir, elle va commencer à louer le Seigneur avec vous. Dieu va l'utiliser, elle sera chante. Elle sera chante. Elle va chanter pour le Seigneur. Elle va adorer le Seigneur. Et là, le monde entier va savoir que le Seigneur Jésus-Christ, il est mort. Le troisième jour, il est ressuscité et il a vaincu les sorciers, et il a vaincu les démons, et il a vaincu tous les pouvoirs mystiques. Alors, d'autres ont dit, oh, c'est fini, parce que l'esprit de mort. Non, avec Jésus, nous avons l'esprit de vie. C'est pourquoi on est venu démontrer à Satan que nous avons autorité sur Ndeko. Nous avons autorité sur ce village, parce que nous sommes avec Jésus, qui nous a dit, si vous croyez en moi, vous avez le pouvoir, vous allez marcher sur les serpents, vous allez marcher sur les scorpions. Alors, on va dire merci à Dieu. Merci parce qu'il a déjà guéri nos sœurs.
Voilà, non, c'est ça. On va lui dire seulement merci parce qu'il a guéri nos soeurs. Maintenant, quant au sorcier de ce village, vous avez une malédiction héréditaire. Quel que soit le sorcier de son village, qui depuis longtemps a déclaré quelque chose, qui a déclaré la mort sur sa vie, je me tiens en ce moment dans le sang de Jésus-Christ et je mets la foudre dans son camp à l'instant au nom de Jésus-Christ. Que tout sorcier qui va s'élever maintenant contre Charlène, que cet esprit-là, que cet sorcier-là meure dans le nom de Jésus. Amen. Que tout sorcier, quelle que soit son origine, que ce soit n'importe quel côté où il va quitter, que la foudre descende dans son camp. Parce que les sorciers ont des amis. Les sorciers, de toute façon, on a des amis, là. Eux aussi, ils ont des amis. Et ils font un groupuscule. Parce qu'ils ont fini de donner pour eux. Ils vont venir pour prendre pour quelqu'un. Elle n'a pas signé de pacte avec Satan. Donc, toute alliance, je coupe maintenant toute alliance dans le sang de Jésus-Christ. Je brise toute alliance satanique de sorciers dans le sang de Jésus-Christ. Levez les mains comme ça, sur elle. Et puis, on va prier pour elle. Voilà. Je vais prier. Priez dans vos cœurs aussi. Seigneur Dieu, Dieu du ciel, Dieu de la terre. Toi, tu as dit là où 2, 3 sont réunis en ton nom, tu es au milieu d'eux. C'est pourquoi, Seigneur, ce soir, tu es au milieu de tes enfants. Comme les enfants d'Israël ont fait le tour de Jéricho et les murs sont tombés. C'est pourquoi, Seigneur, nous avons marché, Seigneur, pour cette fille. Nous avons marché pour Charlène. Nous avons marché pour Charlène. Nous avons marché pour Aqua Charlène. Nous avons marché pour elle. Seigneur, notre Dieu, notre Père. Le Saint-Esprit est au contrôle en ce moment. Que tout pouvoir, Seigneur, programmé sur sa vie, que toute malédiction programmée sur sa vie, que toute déclaration de mort sur sa vie, que toute déclaration de non-guérison, que toute déclaration de maladie incurable sur sa vie soit annulée maintenant. Parce que tu es Dieu et Seigneur, nous sommes pour toi. Merci Seigneur parce que tu l'as déjà fait. C'est pourquoi notre joie est grande. Merci parce que tu l'as fait. Parce que tu glorifies ton nom. Parce qu'elle va chanter pour ta gloire. Parce qu'elle va glorifier ton nom. Parce qu'elle va magnifier ton nom. Et le monde saura que tu es Dieu. Merci Seigneur éternel. Accompagne Seigneur cette fille dans sa chambre. Partout où elle sera. Seigneur, que ton esprit soit avec elle. Merci pour ta grâce. Merci pour ta grâce sur ses enfants. Merci pour la grâce que tu accordes à ces femmes. Seigneur Jésus-Christ, nous voulons te dire merci. Tu es un Dieu merveilleux. Tu es un Dieu merveilleux. Personne ne peut se comparer à toi. Tu es un Dieu merveilleux. Tu n'as point de commencement. Tu es un Dieu merveilleux. C'est toi qui as ressuscité le troisième jour. Tu es un Dieu merveilleux qui t'es assis à la droite du Père. Tu es un Dieu merveilleux qui nous envoie le Saint-Esprit. Tu es un Dieu merveilleux, celui qui a vaincu la mort. Tu es un Dieu merveilleux, un Dieu de protection. Merci pour ta grâce. Que la gloire revienne à toi. Au nom de Jésus. On acclame très fort le Seigneur Jésus pour la victoire qu'il nous donne. Merci Seigneur Jésus. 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 Ok. Tu es fatigué? Souris un peu aujourd'hui encore. Elle est en train de sourire. Elle a un peu honte. Voilà. Mais on va prier Dieu que l'esprit de timidité la parte. Alléluia. Amen. Merci à vous, que le Seigneur vous bénisse. Maman, Dieu te bénisse. Sois bénie. Voilà. Ta fille est guérie. Mets ça dans ta tête. Elle est guérie. Elle va servir l'éternel Dieu que moi j'adore. Voilà. C'est fini. C'est fini. Préparez beaucoup. Elle n'a qu'à manger beaucoup. Elle va être bien rassasiée. Donc merci. On demande la route. On va rentrer. Jésus nous a donné beaucoup d'enfants déjà. D'accord. Ok. Charlène, allez, bonne nuit à vous. Allez, donc allez. Au revoir. Voilà.